Welcome to today Fresh Manna. When Satan comes knocking, Psalm 86, verse 7. So make you teach me your ways, so that I go live my life as you want am. Make you give me pure heart, so that I go always dey honor you. Sometimes for life, things go happen wey pass our power and understanding. But Bible talk am say wahala go come, temptation go reach our side, challenge no dey hide. When these things show, e talk say make you pray. No be if you go pray, na when. E mean say prayer na must when palava show. Bible for Psalm 50 verse 15 talk say make we call God the day when wahala land, and him go save us. Bible still yarn say poor man call God, and God free am for all him trouble. Righteous man too call, and God answer am, as Psalm 34 verse 6 talk. The main matter na call. Satan don show face. E dey knock every door. Sometimes nobody go answer am. Sometimes if you dey right with God or your spirit eyes open, you go send Jesus go open door for you. But sometimes person dey mistakenly dey answer am. Satan come knock. For my own case, he try knock for two. E go come be for buy one, get one free. But just as Bible talk am, Peter and Paul church member dem pray. We all pray. God pikin dem pray. Na serious help if you get people wey dey around you, wey dey fit pray when Satan show. Call people wey go pray, wey go truly chase God until evil overturn or scatter. Devil na thief, na wetin him dey do. Him dey show face to collect, to thief. Ephesians 6:12 say the real fight wey we dey fight o, no be with anybody, na with Satan wey dey come thief life and spiritual blessing. Since beginning, na murderer him be. Him dey lie and talk bad bad mind. As Satan knock our door, we dey hear all the lies and negative things. Sometimes we dey gree with am. Doubt and fear go come full ground. But remember, God dey wait make we look up for help, as Psalm 121 talk. Look up with faith and hope. No let despair hold you. When Satan knock, na to test God word and power, make you think say God no fit help you. But victory belong to us, as Revelation 20 verse 10 show. Devil don already lose. No matter wetin the enemy throw at us, as he knock, remember 2 Corinthians 12:9 say God grace and strength dey enough for you. We fit dey weak, but for Christ, we dey strong well well. When Satan knock, stand gidigba, as 1 Corinthians 15:58 say, make nothing shake you. Prayer seed wey we don sow since the day of beginning, na the very day wey we need am, na the harvest dey come. And so for my case, since the day wey we don pray, today na that day, na the way wahala show, na the harvest come. Stand on God word and him promise. No let Satan knock make you forget wetin God don talk about you. Hold 1 Peter 2:9 tight. Say you be God pikin, special pikin wey fit talk about God praise. Even when we mistakenly open door for Satan, that mistake fit correct and God fit still help us, because Jeremiah 29:11 talk say God plan to give us better, not be to harm us. Believe say the enemy knock fit spoil o, e fit interrupt or cut short your life, because God go give you victory over everything. 1 Corinthians 10:13 assure us say nothing fit overtake us because God dey faithful. He no go allow wahala wey you no fit handle. Na him promise and spirit go carry you through. You fit think say nothing you fit do. E hard. You no fit comot for there. You no fit do anything. You dey lost. You dey lost. But you sabi wetin you suppose to do. You know God. Declare him word. Declare the word. Speak life. Speak am over the matter. Life and death dey your talk. Use your authority for every matter. Scatter enemy plan and shame the devil. God still dey do wetin him talk. Him thought for us na good one. Na him get power to do wetin him don talk say him go do, and him don do am before. As Satan knock so, Jesus answer. Jesus don do am before. God don answer, and him go continue to answer. So when Satan make come knock, make you let Jesus answer. Make God do wetin he say him go do. Make you come think of this reflection question. When wahala come, I dey run pray or I dey try solve am myself? Wetin be the victory wey God don give me before, when I fit remember when new challenges land? How I fit talk better spiritual authority for hard situation? Whatever you do, wherever you dey, Satan come knock, make your prayer come be, Papa God, thank you say you dey give me power for spirit to stand on your word, hold your promise, and find help and strength. Thank you for your every time wey you dey carry me through dark times, doubt, worry, when they come, you dey give me victory over them. For Jesus' name now I pray. Amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. You fit follow us for our Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh M Devo, for WhatsApp, na Fresh Manna channel. Or you fit email us for threewomenoflight@outlook.com. Your partnership make a big difference, and together we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.